sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅghaṃ kiñci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅghaṃ kiñci antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vegayitabbaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi anāgatante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi paccuppannante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya, nānābyāviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummaṭṭakaṃ na mūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittāṃ yathākataṃ me sālo mahāsālo sālīti mahāsālīti. Puggī mahāpuggīsampatti mahāsampatti. Vuṭṭhiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittāṃ satta saddhāti sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhavve agandhavve nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷi miḷi tiḷi miḷi yorugge mahāyorugge vuṭṭhiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittāṃ nava navuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā dantilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစုံတယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်နိုင်။ Tathā ထိုအတူ me ဘုရားတပည့်တော်အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစုံတယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်နိုင်။ Tathā ထိုအတူ te tumhākaṃ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītante လွန်လေပြီးသောအဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီအတားအပိတ်အပင်မရှိသောဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgataṃ သေနောင်လာလတံ့သောအနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီအတားအပိတ်အပင်မရှိသောဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannam သေပစ္စုပ္ပန်မျက်မှောက်ဖြစ်သောအဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီအတားအပိတ်အပင်မရှိသောဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်ပြဋ္ဌာန်းခြင်းရှိသည် ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်နောက်သို့အစဉ်လိုက်သည် hoti ဖြစ်၏